PNTL sei muda motorista sira-nia mentalidade liuhusi sosializasaun ba regras tránzitu hodi evita asidente tráfiku. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Polísia Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál kontinua halo sosializasaun ba sidadaun hotu, liuliu joven sira ne'ebé utiliza transporte iha estrada públiku. Xefe Departamentu Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál, Superintendente Asistente Luis da Costa hateten, durante ne'e mosu asidente barak tanba motorista sira la iha konsiénsia hodi halai la tuir regras iha estrada públiku. Tanba ne'e Polísia Tránzitu sei kontinua halo esforsu hodi sosializa regras tránzitu nian ba komunidade, liuliu motorista sira hodi evita asidente tráfiku. Primeiru, ita hakarak hatene katak lei númeru 6/2003 ne'e, Exelénsia Prezidente da Repúblika promulga 2003. Signifika katak sosializasaun ne'e tesik mai ne'e ita halo ne'e. Agora, ema la kumpre, sempre halo violasoens ne'e, fila fali hanesan ohin dehan ne'e, konsiénsia ema Timor ne'e mak seidauk iha ne'e. Ne'e ita bele dehan be 60 ou 80% ne'e, utilizasaun transporte, lori kareta, motór ne'e, seidauk komprende didi'ak. Maibé, obrigasaun Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Tránzitu, tránzitu iha 14 munisípiu ne'e, programas polisiamentu komunitáriu, integra mós Polísia Tránzitu ne'ebá, ita halo sosializasaun ne'e, sosializasaun ba iha sukus, ba iha ita-nia estudante sira, hahú husi estudante sekundáriu, pré-sekundáriu, sekundáriu, no mós universidade sira-ne'e, ita halo. Mas, hanesan ohin ha'u dehan ne'e katak Timor ne'e, ita ema Timor ne'e, lor-loron ne'e, hanesan buat ida ne'e martelu ne'e. Tenke prega hela tiha ba pregu ne'e. Lor-loron tenke hanesan. Se ita haluha tiha, depois violasoens ne'e mosu. Tanba ne'e presiza, mentalidade ne'e mak presiza ita atu hadi'a ba futuru. Tuir dadus husi Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál, durante tinan 2024, ema lakon vida hamutuk 100 resin, kauza husi asidente tráfiku. João Carlos, GMN.